kaya na iVola Tabu, didi kina vei au na Jeremaia 9:23, 24. Kakua ni dokai koya na tamata vuku ena nona vuku. Kakua ni dokai koya na tamata vutuniyau na nona iyau. Kakua ni dokai koya na tamata kaukauwa na nona kaukauwa. Ke dua na tamata me dokai, kaya ko Jisu, me ra yalomatua ga na tamata, me ra rerevaka ga na Kalou. Dua na gauna o yau a sega ni rerevaka tu na Kalou. Dua na gauna o yau a sega ni rerevaka tu na vosa ni Kalou. Rogoca, Kalou sega sara ga ni dokai iko ni ko tamata vuku. Kalou sega sara ga ni dokai iko ni ko cakacaka vinaka. Kalou sega sara ga ni doka na kemu irogorogo ena mataka ni siga edaidai. Me vaka na noqu bula au duri tu na mataka nikua. Dua na gauna au sakitaka tu na noqu irogorogo. Dua na gauna au sakitaka tu na veika au sa rawata. O radini koya gone duadua na nodratou loma ni matavuvale. Ka ca o ratou na talatala Qase, dua e liu tiko na mataka ni siga edaidai, dua e talatala qase ko mai Nadi. Koya e talatala qase ko mai Nadi sa dau sikovi keirau. Ba 2009, 2010, keirau reni tiko mai Malawai mai Nadi. Haleluya. Nodratou vale qo Qase Levu, gaunisala ya na noqu itatakoso tiko na veisiga. Au sa dau rogoca tiko na lotu i Camp David na vei 6 taucoko na kaloko na veiyakavi. Au sa dau rogoca tiko na lotu, sa dau rogoca tiko na masu. Dua mada ga na, dua na cauravou ya keitou tiko vata, sa dau sureti au tiko me na lako tiko e masumasu i Camp David ena gauna oya. Talatala qase sa qai dau sikovi keirau tiko yani. Ni takoso tiko na vosa ni Kalou, koya e kila tu na ka keda sa vakarau lako curuma. De dua ko vakarau tiko na mataka ni siga edaidai. Me ni nanuma tiko ni bera ni kavoro na matavuvale qori, na Kalou sa dau takosovi iko rawa. Ni bera ni ko qai saki mai na vanua ni cakacaka, na Kalou sa dau takoso rawa. Ni bera ni ko qai curu vale ni bula, na Kalou sa dau takoso rawa. Me vaka sara ga e yaco ki na noqu bula kei na noqu matavuvale. Ni bera ni yaco na maitagicaki loma ni matavuvale, na Kalou sa takosovi keirau tiko vata kei Radini. Vuni, me vaka sa kaya oti, me vaka ni vesuki tu na noda bula na talaidredre, na yalo kaukauwa, na dokadoka, keda sa sega wale tu ga kina ni kila ni Kalou sa dau takosovi keda tiko. Me ni bati ni ka vaka ko Jisu, au sa lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Ena mataka ni siga edaidai, 2010, ena vula o Me, sucu kina o Radini na ikarua ni luvei keirau. Me ni meu lesu tale vakalailai e muri, sa lako tiko na talatala qase, sa laki vunauca tiko na neirau bula ena vosa ni Kalou, sa laki kaya tiko, e cala tiko na gaunisala kemudrau sa muria tiko, e cala tiko na mateni kemudrau cakava tiko, e cala tiko na veimurimuri kemudrau cakava tiko, e cala tiko na lasa kemudrau lasa vakavuravura kemudrau cakava tiko. Sa kena gauna mo drau veisau, sa kena mo drau veivutuni, drau ciqomi Jisu. Me vaka sara ga meu kaya tale, niu dabe tu, niu sakitaka tu na veika au sa rawata, au sega sara ga ni qai dau na malele lailai ki na vosa ni Kalou. Me vaka ga au raici talatala qase ni keirau veitavaleni, so na gauna keimami dau lasa vata tu ga, levu ga na gauna keitou dau mateni vata tu ga. Au sega tiko ni kila ni Kalou vakayagataka tiko na nona bula me mai dewadewa tiko ni vosa ki vei keirau, me keirau veivutuni, me keirau veisau. Me ni didi kina vei au, kaya vei keda na Aisea wase 1, 19:20. Kevaka dou sa vakarorogo talairawarawa, dou na kania na veta ni vuata. Kevaka dou sa bese ka talaidredre, ena qai kani kemudou na iseleiwau ni sa cavuta vakaoqo na gusu i Jiova. Vula o Me na 2010, sucu kina na noqu luvei keirau. Vula ga o Okotova, me ni vula ono ga, oti ga e vula ono, mai kacivi tale kina na karua ni luvei keirau. Baleta na cava? Baleta sa rui sau levu na talaidredre. De dua iko dabe tiko nikua, au talaidredre tiko na vosa ni Kalou. Kakua ni ko waraka me sa tarai iko na liga ni Kalou ko qai veisau, me vaka e duri tu qo. Au qai veisau ni sa tarai au na liga i Jiova. Au qai veivutuni ni sa yaco na leqa i vale. Au qai vakatutusa vua na Turaga ni sa kau tani sara e dua na lewe ni matavuvale. Vakacava iko vakarorogo na mataka ni siga edaidai? Au vakabauta ni tukuni yalo oqo me na challenge-taka na nomu bula. Kakua ni vakatara me yaco vei iko na ka o lako curuma, me qai gaunisala ni veivutuni. Kakua ni ko waraka me ko sa tagi, me qai gaunisala ni veivutuni. Mo ciqomi Jisu, mo lesu vua na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Ni se tiko qori na noqu bula, taciqu ga noqu vakarorogo. Se kena gauna me daru veisau, sa kena gauna me daru veivutuni, sa kena gauna me daru sa qaravi Kalou vakavinaka, vakaidina sara ena mataka ni siga edaidai. Kena ikarua, na vinaka ni noda dau digidigi donu. Gauna au sa vakaio kina vua na Turaga, 2012, au sa dabe ena mata ni Turaga, au sa cavuta, Turaga, qo sara ga sa iotioti ni tibi tavako au na kania. Qo tale ga sa iotioti tale ga ni bogi au na gunu yaqona kina. Au qai cavuta vaqo, Turaga, kevaka au qai mani lesuvi vuravura tale, kevaka au qai mani laki saumi yaqona tale, kevaka au qai laki kana tavako tale, ni qai kauta tani na luvequ ulumatua. E a sara ga na vosa ni yalayala au cavuta vua na Turaga ena 2011 me laki 2012. Me yacova mai qo, sega tale ga ni veivutunitaka na noqu yalayala vua na Turaga. Dina ni so na siga e lako curuma na dredre, dina ni so na siga e yavalati na matavuvale, dina ni so na siga e kureitaki na bula ni veiqaravi.